Aningkanvang ason thakthak pining le thot setame Bharat adetpi along kethenei arong aje Diwali katalon dunji aphan pura Diphu rongsopi along kedo arat atum ta kachesik chedangdun. Deepawali lake Bharat adetpi along isi nongnam kachethangnei lapen kethenei arong ajelo. Lasi labangso arong aje alir acham pen katalon dunji aphan pura Karbi Anglong District ahempi Diphu arongsopi angkang kedo prong arat atum pen chenglok chojor cholang arat atum setame prekjam akulat along milur bom lapen hem alir acham kepadoji ahormu hithi kulat along pen kenampon thekdunlong. Lapen penang an a-Karbi atum setame labangso arong aje mate Diwali katalon along akenangsot ahormu Diphu hithi angbong along kejor kelan asai setame klemdun. Labangso angbong pen Gautam Timung setame aron alo choklim pen Diphu hithi angbong along milur bom lapen hem alir acham kepadoji ahormu jorponbomlo. Pining asengkan abangke penang an Deepawali arong aje ahiring tangrak pen katalondun rintiji aphansi kachesik chedang thekdunlong. News report, Karbi Anglong Live.